Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Aisyah. Kali ini saya akan mereview buku berjudul Jenius Jago RPAL, karya Muhammad Ihsan Fauzi dan Tin Zulaiha. Buku ini merupakan rangkuman pengetahuan alam terlengkap. Berbeda dari buku-buku RPAL yang ada, buku ini tampil menarik dengan mengusung konsep revolusi belajar menyenangkan. Tampilan fisik bukunya seperti ini. Ukuran buku 17 x 24 cm dengan tebal 312 halaman. Mari kita lihat isi bukunya. Terdapat banyak ilustrasi dan infografis menarik sehingga kalian tidak mudah bosan dalam belajar. Di dalamnya terdapat 4 bonus poster, yaitu poster sistem gerak, peredaran darah, sistem pernapasan, dan sistem pencernaan. Daftar isinya bisa kita lihat seperti ini. Materinya sesuai dengan kurikulum SD dan SMP. Buku ini disertai dengan video pembelajaran dan bonus 10 paket soal UN atau USBN SD dan SMP. 5 paket soal prediksi UN atau USBN SD dan SMP, dan pendalaman materi IPA. Semua lengkap dengan pembahasannya. Cara mengaksesnya dengan memindai QR Code menggunakan smartphone kalian ya. QR Code dapat dipindai menggunakan aplikasi QR Code Scanner. Kalau kalian belum memilikinya, bisa diunduh gratis di Play Store. Buka Play Store kalian, ketikkan kata kunci QR Code Scanner pada kotak pencarian. Pilih salah satu aplikasi scanner, unduh, kemudian buka. Posisikan QR Code pada kotak pindai, kemudian buka tautan yang muncul. Video akan langsung diunduh dan diputar di smartphone kalian. Kalian juga bisa mengunduh video tersebut dengan memencet tombol pilihan dan pilih unduh atau download. Cara mengakses paket-paket soal juga sama. Pertama, buka aplikasi scannernya, lalu bidik QR Code-nya, buka tautannya, dan tunggu beberapa saat sampai file selesai diunduh. Kalian juga bisa menyimpan filenya dengan memencet tombol pilihan dan pilih unduh atau download. Demikian review buku dari saya. Salam revolusi belajar.